Nijang Karbi Anglong arlo kedo Tumpreng Sing Ronghang Memorial Park along West Karbi Anglong District Press Club pen Dipro atum chelang rapet pen National Press Day arni mesen pen katalon pon. Role of Media in Nation Building pu athepi alamthe pen West Karbi Anglong District Press Club lapen Dipro atum chelang rapet pen pherangke arni ketalon pon along District Press Club amaiphu Daniel Inghi arideng pen District Press Club alama pangjar ponsi mei toponlo. District Press Club amaiphu Daniel Inghi pen kechari ponthu amei along man kedo West Karbi Anglong DC Krishna Barua lapen abarim pherangke atum pen kedanglok Nijang Karbi Anglong arlo kedo-an apherangke atum pen chetong ponsi pherangke arni amei mesen pen talon ponlo. Lapen bangso amei along pherangke asai keklem abarim atum aphan nong-e tame chipi ponlo. Bangso nong-e kipi pon lake DC Krishna Barua arideng pensi Rongbong Terang, Mohan Teron, Hemari Rongphar, Joysing Terang, Nodo Bordoloi atum aphan pen kedanglok penan atum aphan nong-e pi ponlo. Lapen pherangke kedo-an atum aphan setame Karbi apoho arvak pen karcho tame pado ponlo. Mei along pherangke atum asai keklem kedam pon lapen keduk kesung kachetong pon alamthe aputhak abarim apherangke atum pen thanmum ponsi DC Krishna Barua pen setame mei along Role of Media in Nation Building pu athepi alamthe klardak pen than ponsi West Karbi Anglong District Press Club pen kapajirdun apinpur alo along kejong pon isi pen isi kepachun ponji aphan DC pen tame lamchak chipi tekangsi kedamtang Phaikuni niphai 16 arni National Press Day along nangkachetongdun pen pherangke athengno along DC Krishna Barua pen kethan pon alamthe le non nelitum arju pon sinang. Comes out in the channels and in the newspapers and in the print media. So that is my honest request. And always be truthful to the society, to our community, and best wishes. Thank you. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.